Wel, croeso cynnes I bob un ohonoch chi yma. Mae'n hyfryd gweld chi, gweld eich gwynebau chi. A mae dyn ni lot I rannu. Mae lot o bobl ni ddim wedi gweld ers dros wythnos. Gwahanol amgylchiadau, ni heb weld lois y stipyn, bydd yn eistedd lan efo lois. Ni heb weld pobl hafan, wedi bod ar ei gwyliau hafan. Bydd yn ddiddorol clywed sut mae pethau wedi mynd efo nhw. Mae rhai o'r bobl ifanc wedi gorffen aroliadau. Rhaina sy'n gwenu sydd wedi gorffen, rhaina sydd ddim yn gwenu, mae dal ambell un ar ôl efo nhw. Ond mae'n hyfryd gallu gwario amser gyda'n gilydd ac yn benodol I ddod I addoli y Duw. Fel chi'n gweld Dewi sy'n arwain yr oedfa bore yma, mae'r hodri yn pregethu yn Merthyr, yn Horeb, yn Merthyr, a mae Meirion yn Maes Teg. Ar ôl yr oedfa bydd cyfle yna I ni sgwrsio ac I gymdeithasu gyda'n gilydd, I rannu gyda'n gilydd dros baned ac yna ysgosil am gwarter I 12 i'r plant a'r bobl ifanc fydd dim ysgosil I oedolion heddiw. Yna heno, os dyw ei mynd, bydd yr oedfa am 5 a fi bydd yn arwain yr oedfa yna. Gyna yr wythnos yma, mae cwrgweddi nos Fawrth fel arfer I gymuned I 8 ac yna bore Di Mercher, paned y sgwrs yn Nia Brown a byddwn nhw'n edrych ar Salm 73. Ac yna mae'r wyl Eglwys Newydd a Tyngwynlais yn cychwyn. Ac nos Iau mi fyddwn ni yn cael cyfarfod fan hyn. Wel, dim cyfarfod, ond bydd cyfle I bobl ddod I fan hyn a bydd Chris yn siarad am rhai o'i gwaith hi. Gai annog chi I ddod. Ni'n gobeithio bydd bobl yn dod, a fi'n siŵr bydd na, ond byddai'n dda I ni lle ymwneud ar bobl. Mae hynny ar nos Iau, mae yna baned am hanner o'r 7 I groesawu bobl mewn ac yna bydd Chris yn cychwyn am 8. Felly cofiwch am hynny, ni ddim yn neud jyst mwyn neud ni'n neud fel fod gair Duw yn mynd ar led, fod ni'n creu pontydd gyda pobl. Felly cofiwch am hynny os ych chi ar gael I ddod, please dewch. Cofiwch am hynny. Ac yna, Sul nesa, byddwn ni'n fel rhan o'r wyl yn cael oedfa deuluol. Ni'n gweddio bydd yna bobl yn dod. Felly gweddiwch am yr oedfa yna. Ac o ganlyniad I hynny, bydd dim ysgosil wythnos nesaf. Yn y gobaith bydd bobl yma, bydd cyfle I ni gymdeithasu gyda nhw. Felly cofiwch am nos Iau, ac wedyn ar y Sul. Ac wedyn wrth gwrs, wythnos ganlynol ar y Dy Gwener, mae clwb y plant, ac yna ar y Dy Sadwrn bydd y ffair ar y maes. Felly cofiwch am hynny I gyd. Wythnos nesaf wedyn, fel o'n i'n dweud yn y bore, bydd oedfa deuluol, ac yna nos wedyn bydd Eirian Davies o Llanisien. Bydd e'n dod I bregethu I ni. Jyst I atgoffa chi wedyn, casgliad y mis yw at waith y mudiad. Wel, gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, ni yn falch o'r cyfle nawr a'r rhyddid sydd gyda ni ddod I daddoli di. I ni'n cydnabod fod ti'n Dduw sydd yn heiddi bob mawl. Ac I ni o arglwydd yn gofyn am gymorth nawr I daddoli di. Yn y modd gorau posibl, helpa ni ganolbwyntio. Ni'n gweddio am y plant lleia sydd yma, helpa nhw I ganolbwyntio a helpa rai hynna yma. A bob un rhwng yr oedran yna o arglwydd, cynorthwya ni I hoelio'n meddyliau ni ar na ti ac ar dy air di. Ni'n gweddio arglwydd y bydde di yn cynnal ac yn nerthu Dewi wrth fe agor y gair. Ni'n cyflwyno rhodri yn Merthyr a Meirion y Maes Teg a lle bynnag mae dair yn cael ei bregethu yn ffyddlon. O, arglwydd, ni'n dymuno gweld ein gwlad ein hunain yn troi ato ti. Ni'n dymuno gweld llawer yn dod I gredu. Ac ni'n dymuno hynny yma hefyd y bore yma. Clew ein gweddi ni o arglwydd trigarha wrtho ni. Am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Wel, bore da, gyda'ch chi ni ddechrau'n ddoliad gan ni rhif 28. Cwestiwn yn gofyn, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu yr Iesu mawr?
olreinio'i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr, anfeidrol ydy'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. O diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. O am gael ei adnabod, fy mhriod i am rhan. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder, yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio yr anial wlad. Wel, yn nes mlaen yn yr oedfa, ni'n mynd i fod yn edrych ar Rhufeiniaid pennod 5 a dechrau'n adnod 1, ond mae'r adnod gyntaf yna yn dweud am hynny. A mewn ffordd, llwn ni ddim jyst neidio mewn fyna heb bod ni'n ymwybodol beth sy'n dod cyn hynny. Felly mae'r darlleniad cyntaf yn dod o Rhufeiniaid pennod 3. Rhufeiniaid pennod 3, adnod 9. Gyrwch ni wrando ar air Duw yn ofalus gyda'n gilydd. Wel ynte, a dim ni yr Iddewon yn rhagori, ddim o gwbl. Yr ydym eisoes wedi cyhuddo Iddewon a Groegiaid fel ei gilydd o fod dan lywodraeth pechod. Fel y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. Neb sydd yn deall, neb yn ceisio Duw. A mae pawb wedi gwyro yn ddi-fydd ynghyd. Nid oes un a wnadd ei oni, nac oes dim un. Bedd agored yw ei llwnc, a'i tyfodau yn treithi twyll. Gwenwyn nadredd dan ei gwefusau, a genau'n llawn melltith a chwerwedd. Cyflym ei traed i dywallt gwaed, distryw a thrallod sydd ar ei ffyrdd. Nid ydynt yn adnabod ffordd tangnefedd. Nid oes ofn Duw ar ei cyfyl.
Fe wyddom, mae wrth y rai sydd dan y gyfraith, a mae'r gyfraith yn llyfaru pob dim a ddywed. Felly, dyna daw ar bob ceg, a'r byd i gyd wedi osod dan farn Duw. Oherwydd, ger bron Duw, ni chyfion heir neb meidrol trwy gadw gofynion cyfraith. Yr hyn a geir trwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. A mae'r gyfraith a'r proffwydi yn wir yn dwyn tystiolaeth iddo. Ond cyfiawnder sydd o Dduw y Duw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu. Ie, pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd y maent oll wedi pechu ac yn amddifad o ogoniant Duw. Gan ras Duw ac am ddim, y maent yn cael ei cyfiawnhau trwy'r prenedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wsododd Duw ger bron y byd, yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn ddiamwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi ar bechodau'r gorffennol yn amser ymatal Duw. Ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddiamwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn, a hefyd yn cyfiawnhau y sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. A oes lle felly i'n hymffrost? Nac oes. Y mae wedi gau allan. Ar ba egwyddor? A egwyddor cadw gofynion cyfraith? Nag en wir, ond ar egwyddor ffydd. Ein dadl yw y cyfiawnhau rhywun trwy gyfrwng ffydd yn annibynnol ar gadw gofynion cyfraith. A'i Dyw'r Iddewon yn unig yw Duw, onid yw'n Dduw yr cenhedloedd hefyd, y Duw yn wir. Oherwydd un yw Duw, a bydd yn cyfiawnhau'r enwededig trwy ffydd, a'r di-enwededig trwy'r un ffydd. A dim ynte yn dileu'r gyfraith trwy'r ffydd hon, nac ydym, ddim o gwbl. Cadarnhau'r gyfraith ar ydym. A bod i Dduw yn helpu ni i ddeall yr hyn ni wedi ei ddarllen. Os daw'r plant lawr i'r sedd lan, a na i ddod i ymuno chi. Fwrdd da? Iawn? Fwrdd da? Reit, nawr te. Rwy'n i ddysgu gair i chi bore yma. Reit, un gair. Yr gair yna, oedd yn y darlleniad, yr gair yw gwyro. Gwyro. Nawr, ydych chi'n gwybod beth yw ystyr y gair gwyro? Na. Un o'r plant hun, rhai sy'n glantaf y plas mawr, dyn nhw ddim yn gwybod beth yw gwyro chwaith. Gwyro. Nawr, yn mwyn i ni ddeall y gair yma'n well, a ni'n meddwl, wel, oedd rhai o chi'n capel nhw Sul diwetha, a nath y pregethwr ddweud bod ni gallu bod fel peli bowls. Hynny yw, ni ddim yn mynd yn syth. So ni'n meddwl bydde'n dda sy'n ni'n abod rhywun sydd â set proffesiynol o peli bowls. Wrth gwrs, Lois Adams. Felly, mae gyda ni yn y bag yma, os chi'n agor y bag, mae yna sawl pel. Mae yna un pel fel hyn, sydd yn edrych fel pel fel byddwch chi wedi arfer. Mae fod siap sper. Mae yna bedair pel arall. Llwch chi gyda'r pel yna. Ydych chi pasio hwnna draw. A wedi bod pedair i gyd. Nawr te. Dwi eisiau pasio... Wel, na, gyda hwnna. Nawr te, bych chi'n sylwi am y pel yna, blawn bod e'n drwm iawn. Bych chi'n sylwi amdano fe. Right, mae'n fwy fflat, yn dwi? Dwi ddim fel yn gylch
cyflawn, dwi ddim fel y bêl yma. Right? So bych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd pan chi'n taflu hwnna. Pan chi'n rowlio'r bêl yma. Ydw i'n mynd i fynd yn syth? Na, dwi ddim yn mynd i fynd yn syth. Nawr, sy'n mwyn sy'n mynd i weithio fan hyn, achos dim lot o le gyda ni. Ys i drial y cyniad, eitha syth. Ond, gyda'r game bowls yma, right, chi ddim yn taflu nhw fel yna, chi'n rowlio'r bêl, chi'n rowlio'r bêl yna, ac yna chi'n rowlio'r bêl fawr, a gweld pwy sy'n gallu cael y bêl agosad y bêl fach. Ond os chi'n rowlio'r bêl yn syth at yr bêl yma, byddwch chi ddim yn bwrw'r bêl. Felly beth chi angen wneud yw chi'n gyfod taflu fe bron rownd y cornel. Mae'n gwyro, okay? Swerf yno fe. Newn ni drial unwaith, bach yn risgi, ond os fi taflu hwnna lawr fyna, hwnna'n weddol syth. Ti eisiau gael go? Ti eisiau taflu? Jyst un o chi eisiau gael go. Dewch fan hyn, na i daflu fe de. Dewch chi fan weld os yw yn swerfa, felly bod e ddim yn arwnd. Okay, so bod chi taflu fe, okay, gan bod e ddim yn fflat, ddim yn gylch iawn. Whoops. Okay, dwi ddim wedyn yn mynd yn syth. Chi gweld e'n troi? Okay? A wedi mynd, a mae wedi gorffen ar y dde. Nawr felly gawch chi tro ar ôl, gawch chi ofyn i loes. Okay? Ond os ydych chi iste, nawr, gyda stori plant, felly mae'n siŵr bod ni'n clywed stori plant, fi'n trwy'n meddwl yn ôl pan o'n i'n blentyn, fi'n cofio rhywun yn dod y pêl fel i'r capel, a fi dal chi cofio'r stori plant yna, ond fi ddim eisiau chi jyst i gofio, wel, dyw pêl fyna ddim yn mynd yn syth, pêl bowls. Okay? Fi eisiau chi gofio y reswm pam fi'n dweud hyn nawr. Yn y Beibl, yn y darlleniad o'n i'n darllen, yn y sôn am gwyro. A'n gweud bod ni gyd yn gwyro. Bod Duw yn dweud wrthyn ni sut dylen ni fyw, beth dylen ni feddwl, sut dylen ni drin pobl eraill, sut dylen ni ymddwyn tuag at Dduw. Ond i ni yn y bywydau, ddim yn gwrando ar Dduw. I ni ddim yn mynd mewn llinell syth, i ni'n gwyro. Mae'r bias yma yno ni, sy'n golygu bod ni ddim yn byw bywyd fel dylen ni fyw. Ond mae yna un person sydd wedi byw i fywyd ac oedd e, wel, fel mae'n llinell syth, oedd e ddim wedi gwyro oddi wrth beth oedd Duw yn dweud. Oedd wedi byw bywyd oedd yn hollol berffaith. Oedd pob meddwl yn bir. Oedd dim byd cas yn yr hyn oedd yn meddwl ac yn dweud ac yn gwneud. A Iesu Grist oedd hwnna. Felly, os chi'n gweld y gêm yna ar y teledu, cofiwch am y bêl sydd yn swyrfo. Am bod ni hefyd yn gwyro. A diolch am Iesu Grist. Gewch chi roi'r bêl na lawr yn ofalus. A gewch chi fy nôl i iste. Diolch yn fawr. Ac yma ni'n dod i weddio, na ni ganu emyn rhif 573. Ti, yr hwn awrendi weddi, ata ti, y daw bob cnawd, llef yr isel, nes dirmygu, clywi, ocheneidiau y tlawd, dy drigaredd sy'n cyfleidio'r ddeiar faith. Ti
Gallwch ni weddio. Diolch i ti o Dduw ein tad, ein bod ni yn gallu dod at y ti nawr, fel ni wedi canu, yn gredu dy fod ti yn gwrando arno ni. Yn ni'n ymwybodol dy fod ti yn ddew real, mae ti yw Duw sydd wedi creu popeth a bod y dystiolaeth yna o dy reality di o'n cwmpas ni ym mhob man. A mae ti sydd wedi'n creu ni. Ac fel ni dod nawr i ddarllen dair di, i ni yn sylweddoli o'r newydd bod yn wir amdano ni, bod ni ddim yn gyfiawn, yn bod ni yn llawn beie, bod ni'n dod at Dduw sydd yn lan ac yn gyfiawn ac yn bir ac yn berffeth. Bod ni yn feidrol a dy fod ti yn anfeidrol. Felly sut allwn ni bechaduried dod ata ti? Ni yn gofyn arglwydd, bydde ti yn pwyso arno ni bore yma nawr, bydde ni yn deall o newydd. Geiriau felly ni wedi clywed ers blynyddoedd, gwirioneddau i ni felly erioed wedi sylweddoli. Ni'n gweddio bydde ni'n deall o'r newydd, beth sy'n wir amdano ni a beth sy'n wir amdano ti. A bod ni, fel i ni wedi darllen, wedi meddwl nawr yn stori'r plant, yn bod ni wedi gwyro, yn bod ni wedi clywed dy gyfreithiau di, ti wedi rhoi o'r chmynion, ti wedi dweud yn y deg o'r chymyn sut dylen ni fyw. Dylen ni fyw i dy garu di ac i garu eraill. Ac eto ni'n dod y bore yma yn gwybod pan ni'n achwilio am bywydau, bod ni'n llawn hunanoldeb, ac yn llawn ni'n bobl sy'n hunan galonog, yn caru yn hunain, ac o arglwydd yn llawn beie, ac wedi gwrthod gwrando ar dorchmynion ti. Ac o arglwydd ni yn gweddio bydde ti trwy ysbryd glân yn argyhoeddi ac yn dangos i ni bod hwnna'n sefyllfa ddifrifol i fod ynddo. Bod ti yn ddew cyfiawn, dy fod ti'n ddew sy'n barnu, dy fod ti yn ddew, yn ddew cariad, yn ddew digofaint. Ac y bydd rhaid i bob un ohono ni i farw a'i sefyll o dy flaen di. Ac eto ni'n diolch i ti bore yma. Diolch am yr adnodau yma ni wedi darllen. Yn yr amser cywir, yn yr amser priodol, bod ti wedi torri mewn. A dy fod ti wedi dangos dy gyfiawnder di. Bod dy gyfiawnder di wedi amlygu y mywyd, y marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Ni'n diolch ti bore yma bod gyda ni efengil, bod gyda ni newyddion da. Ac gallwn ni, beth bynnag yw'n amgylchiadau ni, byddwn ni yn gwybod, yn gwyddio arglwydd, byddwn ni yn profi y bore yma. Y llywenydd yna, a'r gwrfoledd yna, mae dair yn sôn amdano. Tangnefedd o wybod bod gyda ni heddwch gyda ti. Yn bod ni yn naturiol, yn elynion i ti, dy fod ti wedi'n cymodi ni. Ni'n diolch i ti bore yma am Iesu Grist. Diolch bod e erioed wedi gwyro, ddim mewn un meddwl, na un gair, na un gweithred. A bod popeth amdano fe yn bir ac yn lan. Ac ni yn diolch i ti. Yn tad bod ti'n edrych ar ei fywyd e ac yn dweud dy fod ti'n fodlon. Ac ni yn diolch i ti y bore yma bod ni yn gallu dod ata ti trwy waed Iesu Grist, trwy gyfiawnder e a trwy ffydd, trwy gredu ynddo fe. Ni yn gofyn arglwydd, bydde pethau yma ddim jyst yn eiriau ni bore yma, ond bydde ni yn teimlo pethau yma yn ein colonnau. Ac bod ni yn ymwybodol o dy gariad i tuag ato ni. Ac ymwybodol bod ni methu wneud dim byd i wneud yn hynny yn gyfiawn. Ond mae ti sy'n yn cyfiawnhau ni. Ac wrth ni ddod nes ymlaen nawr i feddwl am yr holl freintiau, y pethau sy'n wir amdano ni, os y'n ni yn gysnogion, yn ni'n gweddio trwy'n erth yr ysbryd glân, y byddwn ni yn gwybod am y pethau yma. Byddwn ni'n ymwybodol o berthynas gyda ti, bod ni yn adnabod di, bod ni yn gallu dod i mewn i dy bresenoldeb di yn heiddiant Iesu Grist. Ac byddwn ni yn gweddio heddi, bydde dy enw di yn cael ei sancteiddio, ac bydde dy deyrnas di yn dod, a bydde enw Iesu Grist yn cael y clod mae e'n ei heiddi
Ni'n ymwybodol bod ni mewn brwydr, ni'n ymwybodol bod ni byw mewn gwlad sy'n troi cefn arno ti, ac bod yna lawer i tristau ni a'n digaloni, ond ni yn diolch bod ti wedi rhoi'r ysbryd. Ni diolch i ti bod yna gapelu ac eglwysu trwy'n gwlad ni y bore yma, bod yna Gristnogion wedi dod i gwrdd gyda'i gilydd fan hyn yng Nghaerdydd a trwy Gymru i gyd, a bod hynny jyst yn arwydd o dy ras di tuag ato ni. Ac ni yn gweddio felly bynnag mae 2 di nawr yn cael ei ddarllen ac yn cael ei esbonio y bydde pobl o'r newydd am y tro cyntaf yn dod trwy'r drysau ac yn clywed ac yn deall ac yn gweld ei hangen ac yn troi at Iesu Grist fel gwaredwr. Ni yn meddwl nawr am Rodri bore yma, ni'n meddwl am eglwysu eraill sydd felly yn agos at yn colonnau ni ac yn gweddio arglwydd cadw'r un drwg i ffwrdd a gweddio bydde ti yn bendithio ac y bydde trwy hyn i gyd enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Ni'n gweddio am sefyllfaoedd yn ein gwlad ni sydd yn dangos gwrthwynebiad sydd i ti, bydden ni yn darllen yn y newyddion am sefyllfaoedd lle mae Cristnogion yn sefyll dros y ti ac yn wynebu gwrthwynebiad. Yn gweddio bydd yr Cristnogion hynny yn profi dy dangnefedd di ac ar y ti roi pob doethineb a nerth i ddyfal barhau. Yn gweddio bydden ni wir am bob un ohono ni hefyd, bydden ni yn cyfri'r gost o fod yn Gristion ac yn bod ni am rannu y newyddion da yma, os yw wir yn newyddion da i ni, bod ni am rannu'r newyddion da gyda'r eraill. Ni'n cyflwyno loes i ti bore yma, diolch am y gwaith mae hi wedi bod yn wneud. Cyn ni'n meddwl mae'r eglwysu yn eglwys bach ac yn llunellu ac ni'n gweddio nawr am yr gwyl eglwys newydd a'n y trefniadau sydd gyda ni. Ni'n gweddio arglwydd, ni ddim jyst yn wneud y pethau yma, jyst mwyn ei gwneud nhw. Allan o ryw ddyletsrwydd, yn bydde yna awydd gryf yn ein colonnau ni i weld pobl yn dod ac yn clywed ac yn dod i adnabod Iesu Grist. A hyn i gyd clywed i dy enw di. Ni'n felly yn gofyn nawr am dy help di. Ni'n gweddio bydde roedfa yma ddim jyst yn pasio ac bydden ni'n anghofio be ni wedi clywed, ond bydden ni wir yn rhyfeddu ac yn diolch i ti am yr efengyl ac yn deall yn fwy dwfn yr hyn wyt ti wedi wneud drosto ni ac bydde bydd i ni'n clywed yn newid nawr y ffordd i ni yn meddwl y ffordd i ni'n ymddwyn a'r hyn sy'n bwysig i ni ac yn helpu ni yn yr wythnos sydd o'n blaen ni i dy wasanaethu di. Bydd gyda ni nawr. Diolch bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist. Amen. Wel, ni gan ni ymyn rhif 375. Gwyl ar y croesbren acw, gyfiawnder mawr yn doethineb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle, a chariad anfesurol yn nawr i gyd yn un, fel afon fawr lifeiriol yn rhedeg at y dyn.
Wel, os Beibl gyda chi, os ydych chi droi i Rhufeiniaid pennod 5, a mi ddarllen o adnod 1 i 11. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau. Oherwydd fe wyddom mae o'r ffrymder y daw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu ymddal y daw rhyddyn cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi'i dywallt yn ein colonnau trwy'r ysbryd glân, y mae ef wedi rhoi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol, yn unne yn ddi ymadferth, wedi marw dros yr aniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn, efallai ac ei rywun yn ddigon dewr i farw dros un da. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom, pan oeddem yn dal yn bechaduried. A nynne y nawr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi, y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn Nuw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Wel, wythnos diwetha, o'n i yn teithio ar fws mini i'r gogledd, i gerdded, ac o'n i ar bws mini gyda rhyw 9 dyn arall. Do'n ni ddim yn nabod hanner ohonyn nhw, ond oedd bron bob un o'n ni yn Gristnogion. Ond yn amlwg, o'n i hanner gwrando o gefn y bus ar sgwrs 3 dyn oedd yn iste yn y blaen. Ac oedd yn amlwg bod nhw'n Gristnogion eitha newydd, ac wedi dod yn Gristnogion yn y blynyddoedd diwetha, heb unrhyw fath o gefndir gyda nhw. A beth oedd yn taro fi, o'n nhw'n siarad am be oedden nhw, a beth ydyn nhw nawr. O'n nhw'n dweud, well, I was like this. A beth o'n nhw'n dweud, y ffordd o'n nhw'n meddwl, y ffordd o'n nhw'n siarad, heb feddwl am Dduw o gwbl. O'n nhw'n dweud, but now, I'm like this. Ac oedd e'n wir yn thrill i glywed yna. Ac oedd yn taro fi, jyst y gwahaniaeth yn eu bywydau nhw, rhwng beth oedden nhw a beth yw nhw nawr. Ond wrth gwrs, pan ni yn sôn am hynny, ni ddim just, os ni'n Gristnogion, i chi gweud, wel, o'n i'n neud pethau fel hyn, ond nawr fi ddim yn neud y pethau yna. O'n i'n meddwl fel hyn, ond nawr fi'n meddwl mewn ffordd wahanol. O'n i'n teimlo fel hyn, ond nawr fi'n teimlo'n wahanol. Mae hynna'n wir, wrth gwrs, ond mae yna lot fwy na hynny i fod yn Gristion. A na beth sy'n taro fi, wrth edrych ar y darn yma, pennod 5, adnod 1 ar 10. Mae cymaint yma sy'n ddechrau paratoi a meddwl, be fi'n neud fan hyn. Mae digon yma ar gyfer, wel, bydde rhai pobl yn priethu 15 pregaeth felly ar y darn yma. Ond beth oedd yn taro fi, a beth i ni weld bore yma, y gwahaniaeth rhwng beth oedden ni a beth i ni nawr. Beth oedden ni a beth i ni nawr. A'r pethau yma yn ffeithiau, ddim jyst sut ni'n teimlo, ond yn ffeithiau beth sy'n wir amdano ni. Felly,
Ni eisiau ni i sylweddoli'r newydd pwy mor masif yw'r gwahaniaeth rhwng bod yn Gristion a ddim bod yn Gristion. Nid achos bod y Cristion yn well person na'r un sydd ddim yn Gristion, ond oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd iddo fe. A mae'n dweud wrthyn ni, fwy nag unwaith, tair gwaith, mae'n sôn am beth oedden ni. Dwy waith yn y darn yma, mae'n sôn am pan oedden ni. Mae'n sôn am yn unnau yn ddiamadferth, ac yna mae'n sôn am pan oeddem yn dal yn bechaduried, a pan oedden ni yn elynion. Felly, yn y pwynt cyntaf, eisiau ni feddwl am y tri gair yna mwyn sylweddoli beth sy'n wir am y person sydd ddim yn Gristion. Yn ail wedyn, meddwl o, wel, beth sy'n gorfod digwydd? Ac mae'n dri is-bennawd y fi fyna hefyd. Beth sy'n gorfod digwydd? Wel, mae'r ateb i yna, wrth gwrs, yn adnod 1. Yn cyfiawnhau trwy ffydd a cyfiawnhau hefyd trwy waed Iesu Grist, yn gweud yn yr ail adnod. Nawr te, yn nawfed adnod, sori. Ninnau yn awr wedyn cyfiawnhau trwy ei waed ef. Felly mae'r ddau beth yna yn cyfiawnhau trwy ffydd, trwy waed Iesu Grist. Ac yna, yn drydydd, beth sy'n wir amdano ni nawr. Tri peth sy'n wir amdano ni nawr. Felly ni'n troi o'r roedd i'r mai. A beth sy'n gyda ni nawr yw heddwch a'r ffordd at Dduw, mynediad at Dduw, a gobaith. Felly dyna y gobaith bore yma. A'r gobaith yw, yngweddi yw, trwy hyn, y bydden ni yn gorfoleddu. Mae'r gair yna yn adnod 2 ac yn adnod 11. Bydden ni wir o ddeall y pethau mae'n iawn, bydden ni yn gorfoleddu. Bydden ni'n ymffrostio yn hyn yn gweud dyma beth sy'n bwysig i fi. Felly yn gyntaf, pan oedden ni? Pan oedden ni, adnod 6, yn ddiamadferth. A ninnau yn ddiamadferth. Y gair arall bydde yn wan, yn weinied, yn Saesneg mae'n gweud yn powerless, yn methu, outside the range of possibility. Dyna'r beth cyntaf ni ddeall am yn hunain. Ni methu wneud yn hunain i fod yn Gristnogion. Ni methu dod yn Gristnogion trwy yn ymdrechion a'n cyfiawnder ni. Dyna'r beth cyntaf mae'n dweud wrthon ni. Cofio yn y Marc pennod 10, mae dyn ifanc cyfoethog. A mae'r dyn ifanc cyfoethog yn dweud wrth Iesu Grist, fi wedi cadw'r gorchmynion yma i gyd. A mae Iesu Grist yn gweud, wel, gwerth y cwbl sydd gyda ti de, a dilyn fi. A mae'r dyn yn mynd i ffwrdd yn drist. A mae'r disgyblion yn dod ar Iesu Grist yn gweud, wel, pwy sy'n gallu cael ei achub de? Os nag yw'r boi yma yn gallu cael ei gyfiawnhau, os nag yw yn gallu dod mewn i'r deyrnas, pwy sy'n gallu? A mae Iesu Grist yn dweud, gyda dynion, y mae'n amhosib. Gyda dynion, mae'n amhosib. Ond nid gyda Duw. Mae popeth yn bosib gyda Duw. A mae wedi dweud hyn, wrth gwrs, cyn hyn, yn dweud, yn Rhufeiniaid, na pham ni'n mynd nôl i bennod 3. Bennod 3 yn adnod 20 yn gweud, oherwydd ger bron Duw, ni chyfiawnheir neb meidrol trwy gadw gofynion cyfraith. Yr hyn a geir drwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Ac eto, ni'n gwybod bore yma, mewn siŵr lot o gapeli trwy Gymru, mae bobl yn codi ac yn dweud, wel, mae e'n bosib. Mae e'n bosib bod yn iawn gyda Duw. Ni jyst angen, felly, ni ddim yn bell off, ni angen bod bach yn neisach, bach mwy caredig, rhoi mwy i elusen, gwneud pethau bach yma. Ond beth mae'r Beibl yn dweud yn glir wrthyn ni, yw bod ni yn ddiamadferth, bod yn amhosib i ni i fod yn iawn gyda Duw. Ni methu deall Duw, ni methu plesio Duw fel un ni, neb fel o'n i'n darllen, does neb yn
ceisio Duw. A dyna sy'n wir amdano ni. Felly dyna'r peth cyntaf, ni'n ddi-ymadferth a ni'n methu. Dyna beth oedd yn wir amdano ni cyn i ni ddod i gredu. Yr ail bwynt, pam oedden ni dal yn bechaduried? Adnod 8. Bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduried. A mae'r gair bechaduried, wedi cyfleu lot o bethau ni, ond yr ystyr fan hyn yw methu y targed. A dyna pam nes i ddod yr peli bowls yna ar stori plant yn gynt. Yr gwiro yna, i ni di syrthio yn fyr. I ni di gwiro, i ni di mynd off. A ddim jyst bod ni wedi trio'n gorau, just, ddim cweit. Ond mae'n fwy na hynny, y darn o'n i'n darllen, y sôn am beth sy'n wir amdano ni, y ffordd i ni'n siarad, y twyll, y casineb. Mae Duw wedi dweud wrthon ni yn ei gyfraith, dyma'r ffordd fi eisiau chi fyw, dyma'r ffordd fi eisiau chi feddwl, dyma'r ffordd fi eisiau chi ymddwyn at eich gilydd. Dyma'r ffordd i ddod ata i. Ac eto ni wedi yn bwrpasol wedi anwybyddu hynny a mynd off yn wneud beth ni'n gwybod sydd ddim yn plesio Duw. Mae Paul yn gynt yn Rhufeiniaid yn stôn am ystyfnigrwydd dy galon di a difar. Ac os ni'n onest yn hynny, ni gyd yn gwybod bod hwnna'n wir. Bod ni'n styfnig ac yn ddi a difar. Bod ni ddim yn fodlon troi a i fyddhau. Bod ni ddim wedi gwrando ar chmynion Duw. Felly yna'r ail beth, pan ma'n ni'n yn bechaduried. Ond hefyd yn adnod 10, pan oeddem ni yn elynion. Pan oeddem ni yn elynion. Na beth sy'n wir amdano ni bob un ohono ni yn naturiol. Ni ddim yn neutral. Ni ddim yn, wel, sy'n lot diddordeb dy fi yn yw. Wel, fi'n sfyllio eistedd ar y ffens. Dim na beth mae'n gweud. Mae'n dweud, pan oedden ni yn elynion, ni'n hostile i Dduw. Ni ddim yn adnabod ffordd tangnefedd. Pam mae hyn yn broblem bore yma? Felly bod chi'n gwrando yn y fi, chi'n meddwl, dwi'n so eisiau clywed hyn, dwi ddim yn bwysig i fi. Wel, mae'n broblem i ni gyd, oherwydd beth mae'r penodau cyntaf mae'n Rhufeiniaid yn dysgu ni, bod Duw yn gyfiawn a bod e'n sanctaeth a bod yna farn yn wynebu pob un ohono ni. Bod pob un ohono ni'n mynd i farw a wynebu barn Duw. Mae Paul wedi dweud yn gynt, wyt ti yn tybied y ceidi ddianc rhag barn Duw. Mae'n sôn am ddydd y farn. Mae'n sôn am ddydd digofaint. Felly byddai ni sefyll o flaen Duw. Dydd datguddio barn gyfiawn Duw. Y dydd pan fydd Duw yn barnu meddyliau cuddiedig pawb. A dyna y diagnosis, dyna'r sefyllfa. Nid oes neb cyfiawn, i ni gyd yn elynion, i ni'n powerless, i ni'n bechaduried. Ond, be mae Paul yn dweud, dyna oedden ni. Os chi'n Gristion bore yma, chi'n gweud, dyna oedden ni. Ond fi ddim fel na nawr. Sy'n hwnna'n wir? Wel, be sy'n goffod digwydd? Beth yw'r newyddion da i'r un i gyd, os ni yn y sefyllfa yna bore yma, beth yw'r newyddion da? Wel, newyddion da yw bod Duw wedi camu mewn. Pan o'n ni yn ddi-ymadferth, ac methu wneud dim byd i gyfiawnhau'n hunain, mae Duw wedi camu mewn. A dylen ni, pan ni'n darllen yr adnodau yna, dylen ni fod yn gweud, waw, diolch, ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Diolch am hynny bore yma. Diolch bod na un. I ni yn ddi-ymadferth, i ni yn bechaduried, i ni yn elynion, ond mae un wedi dod i'n cyfiawnhau ni, i'n cymodi ni. Ac wedi dweud hyn yn gynt yn dweud, gan ras Duw, ac am ddim, a maent yn cael ei cyfiawnhau. Ei cyfiawnhau. Cofio plentyn yn ysgol yn dweud, mae wedi cael ei briodi.
Wel, dyw priodi ddim yn rhywbeth sy'n digwydd i chi, mae'n rhywbeth chi'n penderfynu wneud. Mae cyfiawnhau i'r gwrthwyneb yn llwyr. Dyw e ddim yn rhywbeth chi chi penderfynu fi mynd i wneud e. Mae'n rhywbeth, fel cael eich geni, mae'n rhywbeth sy'n digwydd i chi. Ein cyfiawnhau trwy ffydd, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac i'n mynd i edrych ar adnod gyntaf yna, yn ymwybodol wrth gwrs, bod Emyr yn ystod mis Ebrill wedi edrych ar y thema yma yn Habacuc ac yna yn Rhufeiniaid, Galatiaid a Hebreiaid, gofyn nhw beth yw ffydd. A yr holl gwestiwn yma o gael yn cyfiawnhau drwy ffydd. Wel, fi'n annog chi, maen nhw'n cael ar YouTube, os chi'n colli gweld Emyr yn y pwlpid, ewch nôl i edrych a gwylio y fideos yna. Ond jyst i gael yn atgoffa'n hyn, beth yw ystyr hyn? Beth yw'r ateb i'n problem ni? Wel, mae yna 3 peth o'n i'n gweud sy'n gorfod digwydd. Ni'n cael yn cyfiawnhau trwy ffydd, ond hefyd mae'n dweud yn unau nawr wedi'n cyfiawnhau trwy ei waed ef. Drwy ei waed ef. Ac, wel, ni'n cael yn atgoffa o hyd ac o hyd yn y darn yma bod y cyfan trwy Iesu Grist. Ni'n gweddio, dyn ni'n gweud, ni'n dod yn enw Iesu Grist, ni'n dod trwy Iesu Grist. Allwn ni ddim pwysleisio hynny ddigon. Achos felly bod ni'n meddwl, wel, llai ddod mewn gweddi bore yma, achos fi wedi cael wythnos eitha da, fi wedi byw yn eitha da. Ond dim dyna sut ni'n dod at Iesu Grist. Os yw'r darn o'ch blaen chi, neu ddarllen pa mor aml i ni'n clywed y geiriau yma. Trwy ein harglwydd Iesu Grist yn adnod 1. Trwyddo ef yn adnod 2. Yn adnod 6. Mae Crist yn yr amser priodol wedi marw. I farw drosto ni. Bod Crist wedi marw drosom. Adnod 9. Trwy ei waed ef. Adnod 10. Cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab. Ac yna cawn ein hachub trwy ei fywyd. Adnod 1 ar 10. Mae ddim yn gorfoleddu yn niw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef ar y dim nawr wedi derbyn y cymod. Mae popeth, yr hyder ni bore yma, fel ni wedi canu, mae'n hyder ni oherwydd bod ni chi dod trwy Iesu Grist a be mae e wedi wneud yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad drosto ni. Ni'n gwybod bod na un, bod ni'n edrych ar Iesu Grist, bod ni'n darllen yr Efengylau, ni'n darllen rhywun oedd yn bir, oedd ddim wedi gwyro, oedd ddim wedi dweud unrhyw eiriau cas, na meddwl dim byd cas, bod wedi caru Duw y tad yn berffaith. Ac eto, fel mae yr adnod 2 Corinthiaid yn gweud wrthyn ni wybu Crist, beth oedd pechu, a gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Mae rhaid i ni ddod a credu. Mae ynglyn â beth mae Duw yn wneud yn Iesu Grist, trwy ei waed e, ond hefyd mae rhaid i ni ddod a credu. Credu y pethau fi wedi dweud, y bore yma, beth sy'n wir amdano ni, a credu bod ni'n methu cyfiawnhau yn hynny. Ond yna edrych at y groes a sylweddoli beth mae Duw wedi wneud dros ni yn Iesu Grist. Fel ni'n canu, ei heiddiant ef a roi'r i ni. Mae'n mynd y ddwy ffordd, bod ein pechodau ni wedi cael ei roi ar Iesu Grist a bod ei gyfiawnder yn cael ei roi i ni wrth i ni gredu drwy ffydd. Wel, i ni yn dod felly yn yr adnod gyntaf, ni'n meddwl am y barnwr, Duw sydd yn dweud ti yn gyfiawn. Ti yn ddi-euog bod ni'n gwybod ynddo ni'n hunain bod ni ddim. Bod ni ddim yn gyfiawn ohono ni'n hunain. Bod ni'n euog yno ni'n hunain. Ond mae Duw yn dweud bod ni'n ddi-euog yn Iesu Grist, trwy Iesu Grist. A beth pwysig i gofio hefyd yw bod yn ddigwyddiad sy'n digwydd unwaith ac am byth pan
i ni yn credu. Does yna ddim rhyw nôl ymlaen, felly bod ni'n teimlo fel la, ond dyw hwnna ddim yn wir. Beth sy'n wir amdano ni, yr eiliad i ni'n credu, i ni'n dod yn cael yn cyfiawnhau trwy y ffydd yna. Felly, y tri peth sy'n goffo digwydd, oedd rhaid i Grist farw ac atgyfodi. Mae rhaid i ni gredu trwy ffydd. Yna beth yn pennod 4 yn rhywun, fe'n sôn am Abraham. Be nath Abraham? Credu. Credu beth oedd Duw yn dweud. Ac yn ddiried beth oedd Duw yn dweud. Credu trwy ffydd. Ond hefyd, mae un peth arall fi'n credu dylwn ni nodi. Mae un peth arall yn gorfod digwydd. A mae hynny yn dweithio ni yn adnod 5. Bod cariad Duw wedi dywallt yn ein colonnau trwy'r ysbryd glân a mae ef wedi rhoi i ni. Fe gyda mae'n bwysig bod ni yn nodi yna hefyd. Mi'n ymwybodol, hyd yn nawr, yn treol esbonio'r geiriau yma, felly bod chi'n gwrando am nhw jyst yn eiriau, dyw'n golygu dim byd i chi. A chi'n meddwl am beth eraill sydd o blaen chi wythnos yma. Ac ar y diwedd, bydd ni jyst yn anghofio bydd ni wedi clywed a mynd i ffwrdd ac anghofio. A dwi ddim yn taro ni, yn sefyllfa ni. Ac os ni yn gysnogion, dwi ddim yn taro ni, beth mor fawr mae Duw wedi wneud ein mwyn ni drwy Iesu Grist. A felly mae angen gwaith yr ysbryd glân. Gwaith yr ysbryd glân. Fi'n mynd darllen yn darllen y llyfr yma gan Dr Martin Lloyd-Jones ar y ran yma o'r llythyr ar nodau yma. Na i ddarllen y geiriau yma. Mae'n sôn am yr ysbryd glân. Mae'n gweud, do you believe in the Lord Jesus Christ? Do you believe that Jesus is the Son of God? Do you believe these things? Are they the most vital things in your life? Do you know that by nature you were a hopeless and condemned sinner, and that though you turn over new leaves and try to live a good life and indulge in good works, you will never be a Christian and never make yourself fit to see the glory of God? Do you believe and know that your only hope of ever getting to the glory is that Christ came down from heaven and took your sins upon himself and died for you and bore your punishment on the cross and rose again to justify you? Do you genuinely believe in justification by faith only? That God justifies the ungodly, the sinner, and that only because of Christ and his sacrificial atoning work upon the cross? Are you trusting yourself and your eternal future to that? Have you given up trusting to yourself and your good works and all your good thoughts? Have you finished with all that, and can you say that you have nothing but Christ? Can you say, my hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness? If you can say that, the Holy Ghost is in you. No man can say that and mean it unless the Holy Spirit is in him and has been given to him by God. It is an absolute proof. Wel, dyna'r trydydd peth sy'n rhaid digwydd, bod gwaith yr ysbryd glân yn galw ni ac yn gwneud ni sylweddoli ein hangen am Iesu Grist fel gwaredwr. Wel, y pwynt, cymryd dod at y pwynt ola, fi'n just troi Titus. Mae Titus yn cadarnhau hyn yn y ddarn tebyg iawn yn Titus pennod 3. Mae'n dweud, oherwydd fe fiom ninnau hefyd un amser yn ffôl, yn anifydd ar gyfeiliorn, yn gaethweisio ni am ryfel chwantau phlyserau, yn bywyd yn llawn males a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn cysau ein gilydd. Ond pan amlygwyd daioni Duw, ein gwaredwr, a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni, nid ar sail unrhyw weithredoedd o gofiawnder am weithom ni, ond o'i drigaredd ei hun. A sylwch ar geiriau nesaf, fe'n hachubodd ni
trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr Ysbryd Glân. A diwalltodd, yr un gair eto, diwalltodd ef arnom ni yn helaeth trwy Iesu Grist yn gwiredwr. Ei ddiben oedd ein cyfiawnhau trwy ei ras ac mewn gobaith yn gwneud yn etifeddion bywyd tragwyddol. Felly ni'n cael yn cyfiawnhau trwy waed Crist, trwy ffydd. Ond mae rhaid bod yr Ysbryd Glân ar waith, ac os ni wedi gweld hyn, ac yn deall hyn, ac yn credu hyn, yna mae'r Ysbryd Glân ar waith yn ein calonnau ni. Wel, y pwynt olaf yw nawr. Beth sy'n wir amdano ni nawr? Ac mae'r teitl i'ch benod yn dweud canlyniadau cyfiawnhad. Beth yw'r breintiau sydd gyda ni nawr? Ac mae yna 3 peth fan hyn hefyd. Ac maen nhw'n dod yn adnod 1 a 2. Heddwch, ac yna y ffordd neu mynediad sydd gyda ni, ac yna hefyd y gobaith sydd gyda ni. Felly beth oedden ni, ond beth sydd gyda ni nawr, trwy ffydd, wrth i ni gael yn cyfiawnhau, beth sy'n wir amdano ni. Mae gennym heddwch gyda Duw. Mae'n cysylltu yn dweud gyda beth o'n i'n sôn amdano'n gynt yn adnod 10, pan oeddem yn elynion. Roedden ni'n elynion, nawr mae gyda ni heddwch. A mae heddwch fan hyn, dwi'n yn golygu jyst y teimlad yna o heddwch. Mae'r Beibl yn sôn am y teimlad yna o heddwch weithiau. Pan mi ni yn poeni ac yn ofni, byddwn ni'n profi tangnefedd Duw. Ond nid dyna beth sydd gyda ni fan hyn, ond y ffaith yma, y ffaith bod yn wir amdano ni, os ni'n Gristnogion, bod gyda ni heddwch gyda Duw. Lle o'n ni gynt yn hostail i Dduw, i ni nawr yn wedi ein cymodi, a mae gyda ni heddwch gyda Duw. Mae'r cyfiawnhau a'r cymodi yma'n dod gyda ei gilydd. Ond nes rhywbeth, mae'n mynd yn bellach, achos pan ni'n sôn am y cyfiawnhau trwy ffydd, ni'n meddwl felly am y barnwr. Ni'n meddwl am fod mewn llys barn, am bod y barnwr yn dweud bod ni'n ddi-euog. Ac eto, felly bod y barnwr yna ddim mae unrhyw deimladau tuag ato ni, sy'n unrhyw agwedd ato ni o gwbl. Does dim newid agwedd ato ni, mae'n sy'n rhoi dedfryd. Ond fan hyn, ni'n mynd gam ymhellach. Mae gyda ni heddwch, i ni wedi'n cymodi, i ni wedi dod gyda'n gilydd. Mae'r barnwr fel betai yn gwenu arno ni. Mae eisiau ein cwmni ni. Mae eisiau ein nabod ni. Ac mae'n gwahodd ni i'w bresenoldeb e. Felly chi roedd Duw yn ddi gyda ni, yn grac gyda ni, nawr mae yna gymod. A be ni'n neud yr cymod yna, ni'n derbyn e. Ni ddim yn neud unrhyw beth i heiddi y cymod yna, ni yn derbyn y cymod. Ni'n derbyn yr heddwch mae yn ei gynnig. Wel, heddwch yw'r peth cyntaf. Beth arall sy'n wir amdano ni yn adnod 2, trwyddo ef yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn ar y dim yn sefyll ynddo. Mae gyda ni fynediad i bresenoldeb Duw. Mae gyda ni access at Dduw ei hun. Y gair gorau felly yw y gair cyflwyno. I ni wedi cael yn cyflwyno. Dychwygwch bod chi'n cael felly bod yna rhyw barti, mae'n rhyw VIP, mae'n rhywun enwog yn y parti yna. Wel, llai ddim mynd i'r parti yna, ond mae ffrind i chi'n gweud, iawn, fi'n nabod e. Na i gyflwyno ti iddo fe. A dyna ystyr y gair fan hyn, bod chi'n cael eich cyflwyno i berson brenhinol, bod chi'n dod at y brenin ei hunan. A hynny, wrth gwrs, trwy Iesu Grist. Na phan ni'n dweud, pan ni'n gweddio, a ni'n atgoffa'n hynna'n trwy'r amser, trwy Iesu Grist, yn enw Iesu Grist, yn unig, i ni chi dod i bresenoldeb Duw. Wel, y trydydd gair yw gobaith. Gobaith. Amen. Adnod 2, mae hefyd yn adnod 5. Gobaith. Y gobaith ac awn gyfranogi yng ngongoniant Duw. Mae'n un peth i ddweud bod gyda ni heddwch gyda Duw nawr. Mae'n un peth i ddweud bod gyda ni fynediad at Dduw nawr.
Ond beth am y dyfodol? Beth sydd o'n blaen ni? Beth sy'n mynd i ddigwydd pan ni'n marw? Os gyda ni obaith y byddwn ni yn gallu sefyll, byddwn ni yn mynd i fod yn y nef gyda Iesu Grist. A dyma'r gobeith yn sôn wrthyn ni yn nes ymlaen, newn ni ddim cael yn siomi ganddo. Pan ni'n defnyddio'r gair gobeith, ni'n aml yn rhyw fath o gobeithio'r gorau. Felly bod chi'n gobeithio bod ni ddim yn mynd i fwrw glaw trwy'r haf. Felly bydd hi. Felly bod chi'n gobeithio am ganlyniadau da. Felly bod chi'n gobeithio bydd interest rates ddim yn codi. Ni'n gobeithio am lot o bethau, ond sy'n sicrwydd gyda ni. Mae'r gair gobeith fan hyn yn cyfleu sicrwydd yna. Y sicrwydd yna y byddwn ni yn y nef gyda Iesu Grist. Y gobeith na chawn ein siomi ganddo. Ac mae'r adnodau nesaf, mae fel petai rhywun yn codi rhyw objection i hyn, ond wel, mae rwy dweud bod gyda ni obaith nawr, ond beth am y dyfodol? Beth am y gair yma, gorthrymderau? Mae rwydd i fod felly yn capel yn teimlo, mae dy fi obaith, ond os chi'n realistig, chi'n edrych mlaen, chi'n meddwl o beth sydd yn wynebu ni. O'n i'n cerdded wrth ystwetha, cerdded rwyddfa, dringo rwyddfa. As chi'n mynd ar hyd y miners truck, rydych chi lwybr hawdd iawn. A popeth ar y fflat. Ac o'n i'n dechrau redeg hyd yn oed. Ond os chi'n mynd ar y fflat, mwyaf chi wedyn yn cyffod dringo. A falle, fel darlun, falle na chi'n teimlo am fywyd, falle bod chi'n meddwl am pethau'n oce heddi, ond chi'n edrych mlaen a meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd yn y blynyddoedd nesaf? Beth sy'n mynd i ddigwydd yn ein gwlad ni dros y degawdau nesaf? Mae'r gorthrymderau mae'n sôn amdano yn benodol fan hyn, yw nid felly pethau fel salwch neu siom neu damweiniau neu pethau fel yna. Mae'n sôn yn benodol y gorthrymderau oedd y Rhufeiniaid yma yn wynebu oedd gwrthwynebiad, erledigaeth. Ac i ni, fel di sôn yn barod, ni'n ymwybodol o hynny. Os chi'n dod yn Gristion, chi'n gwybod mynd yn erbyn y llif. A mae'n anodd. A fe chi'n meddwl, wel, mae dy fi obaith, ond a fyddai yno? A fyddai yn cadw i fynd? Neu byddai methu ac yn gwrthgilio? Ni'n dychmygwch, lle mae'n sefyllfa, loes ar wedi bod, mae'n ymgyrch. Chi'n dychmygu sefyllfa lle mae'n ymgyrch, a mae rhywun yn dod i gredu. A mae person yn dod i gredu, a chi'n gweddio dros nhw, bydden nhw'n mynd adre nawr, a bydden nhw ddim yn cael gwrthwynebiad. Ac bydden nhw'n mynd i'r gwaith, a bydden nhw'n cael wythnos dda. A wedyn chi'n gweld nhw mewn wythnos, a maen nhw'n cael wythnos ofnadw. A maen nhw wedi mynd adre, a mae'r teulu'n gwrthwynebu'n llwyr bod nhw'n wedi dod yn Gristnogion. A maen nhw wedi mynd i'r gwaith, a mae pobl sy'n werthu'n ar eu pennau nhw. Ac dwi ddim yn hawdd. A dyma beth mae'r adnodau nesaf mae'n sôn amdano. O'r thryfnder, y dawr gallu ymddal, ac o'r gallu ymddal, y dawr iddy'n cymeriad. Hynny yw, trwy'r pethau yna, bydd yna aeddfedu a cryfhau. A bod ni'n gallu bod yn sicr y bydd Duw gyda ni i'r diwedd. Ac falle, os ni'n jyst yn edrych ar amgylchiadau, falle bod chi'n ymddangos, falle bod Duw ddim yn caru ni. Mae pethau'n mynd yn wrong, mae pethau'n anodd. Ond beth yw ateb Paul i hynny? Beth yw'r gobeith yma? Wel, y gobeith yw edrych at y groes. Lle mae Crist wedi ein caru ni. Dyma'r resymeg, mae Crist wedi'n caru ni pam oedden ni ddim yn dda, pam oedden ni yn elynion, pam oedden ni yn aniwiol. Hynny yw, os yw wedi'n caru ni bryd hynny, dyw e ddim yn mynd i droi cefn arno ni nawr. Dyna y ddadl. Prawf Duw, o'r cariad sydd ganddo tuag ato ni, bod Crist wedi marw drosom pam oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninne nawr wedi yn cyfiawnhau trwy ei waed ef, a mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef. Yn sôn, felly ni'n mynd o'r roedd i'r mai, beth sydd yn wir amdano ni nawr, ond hefyd ni chi edrych ymlaen gyda gobeith a gallu gweud yn sicr, fe gawn ni'n achub. Wneith Duw ein cynnal ni, wneith yr arglwydd Iesu Grist ein cynnal ni
trwy ein bywydau, beth bynnag ni'n gyfwynebu, mae gyda ni ac ni'n gallu gorfoleddu yn hynny. Diolch bod ni yn gallu dweud bod ni yn gorfoleddu trwy ein arglwydd Iesu Grist, trwyddo ef ar y dim yn awr wedi derbyn y cymod ac yn y dydd yna, yn ei ddyfarn, gwybod bod e wedi sefyll ac wedi marw droso ni, fel bod ni'n gallu gorfoleddu ynddo fe. Wel, gwyddio, jyst cyflwyniad yw hyn, ewch adre, darllenwch yr adnod yma eto, ewch nôl yn Rhufeiniaid, a sylweddolio'r newydd, beth sy'n wir amdano ni, os i ni heb gael yn cyfiawnhau, os i ni heb gredu yn Iesu Grist trwy ffydd, os i ni heb ymddiried yn ei farwolaeth e, a'i waed e droso ni. Ond os ych chi yn grysio'n bore yma, chi'n gallu dweud, dyna bydd o'n ni, o nawr, mae gyda fi heddwch, a mae gyda fi y ffordd yma i mewn, y mynediad i bresenoldeb Duw, ac mae dy fi gobaith yma, a bydda yr arglwydd yn ein cadw ni tan y dydd hwnnw. Wel, i Dduw bo'r gogoniant. Amen. Ni mi gan i orffen rhif 536. Iesu, cyfaill fe naid i, gad i'n ffoi i'th fynwes gref. Tra fo'r tonnau yn codi'n hir, y storm yn rwygo'r nef, cudd fi geidwad, o'n i ddaw terfyn y tymhestloedd maith. Dwg fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith. Yn yr ail bennill, mae'n gweud, ti yw gwrthrych mawr fy ffydd, ti yw nghymorth, neb ond ti. Ac yn y pennill olaf, llawnder'r gras. Pennill 3, cyfiawn. Sanctaidd ydw ti, minnau'n llawn o bechod cas, llawn o dwyll a bai o'i fi, tithau'n ddiw, pob gwir a gras. Llawnder'r gras sydd yno ti, gras i guddio ymhechod wyll. Rhif 536.
Iddo ef sydd ar gallu ganddo eich cadw rhag syrthio a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei agoniant. Iddo ef, yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddog ogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod cyn yr oesoedd ac yn awr, a beth bythoedd. Amen.